Бу курдук Бэрдьиэстээх барахсан ырыаны ыллыыллыы, тиһилик түмсүүгэ сылдьар улууспут уран тарбахтаах эйэҕэс эбэлэрэ, худуоһунньук академик Афанасий Осипов Солоҕон нэһилиэгин орто күөлүгэр 1987 сыллаахха аатырбыт атыыр муҥхаттан уруһуйдаабыт муҥха хартыынатын үтүгүннэрэн быысапканнан, валяняннан, аппликацияннан кыбытык техникалары туһанан панно оҥороллор. Оттон мин бэйэм бу эмиэ норуот уус-уран оҥоһуктар маастара буолабын. Ону хайда эрэ бу биһиги кэнники бириэмэҕэ улахан үлэбит улаханнык суох курдук этэ, ол иһин бу маны оҥорбут киһи дуу диэн санаа киирэн этии киллэрбиппэр бу кыргыттар ылсаннар бу маннык үлэлии сылдьабыт, тигэ сылдьабыт. Оттон үлэбит сүнньүнэн отто баран эрэр, син түмүктэниэх курдук буолла. Арааһынай талааннаах кыргыттар бааллар. Бары үчүгэй бааты оҥордулар, оҥоро сылдьаллар отто. Муҥха паннуга уопсайа балтараа сүүстэн тахса киһини, сыарҕалаах табалары, ыты, хостоммут соботугар тиийэ үүт-маас үтүгүннэрэн сыа-сым курдук тутан оҥордулар. Үлэ тыырыллан хас биирдии иистэнньэҥҥэ тус-туһунан тиксибит. Хартыынаны бу кырыйан ыламмыт бука бары туох баар нэһилиэктэр уонна бу маннааҕы Бэрдьистээх иистэнньэннэрэ бары үллэстибиппит. Ону миэхэ бу 15 киһи тиксибитэ. Ол 15 киһибин бу тигэммин кыттыыны ылбыппыттан астына сылдьабын. Хартыынабыт оттон киһилэрбитин бука бары тигэн бүтэрдибит. Аны билигин дьэ бу холбуу сылдьабыт. Миэхэ маннык муҥханы таһаарбыт түгэннэрэ түбэспитэ. Основном туохха нырыыларын күрчүгүнэн баайан баран крахмаллаан маннык хатыҥ хахыйах туохтарынан мастарынан оҥоһуллубут нырыыны оҥорбутум. Мин буоллаҕына кылынан сиэлинэн дьарыктанабын. Ол иһин буоллаҕына бу ыраах көстөр ойууру мастарын, талахтарын барытын бу сиэлинэн валяньыламмыт, баланньала химэммит, тигэммин бу ыраах көстөр ойууру тиктим. Онтукам иһин хатанна дии саныыбын. Биһиги детсадка үлэлиир баспатааталбыт Санникова Айталина Васильевна наһаа үчүгэйдик валянньаннан дьарыктанар. Кини бу республикаҕа Быыстапкаларга куруук аайы биһи улууһуттан куруук кыттар. Ол иһин буоллаҕына бу билигин биһиэхэ эмиэ кыттыһан бу үчүгэй баатык былаанньаннан бу элбэх баай дьонун уонна бу табатын оруобуна бу үчүгэй баатык оҥордо. Афанасий Осипов ааспыт үбүлүөйдээх сылыгар уонна тиһилик түмсүү 30 сылыгар анаммыт үс миэтэрэ кэтиттээх, икки аҥар миэтэрэ үрдүктээх, силигин сиппит паннону бар дьоҥҥо үөрүүлээх быһыыга духуобунас киинигэр арыйан көрдөрдүлэр. Бу күн сүдү улахан үлэни салайбыт Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастарыгар Антонина Николаевна Антоноваҕа Бэрдьиэстээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэрилиннэ. Бу тиһилик түмсүүгэ уопсайа алтыонтан тахса норуот талааннахтара, уустара, тимир уустара, мас уустара сылдьаллар. Кинилэр истэригэр 16 Саха Республикатын народнай маастар аатын сүгэр ытыктыыр дьоннордоохпут. Сүрбэ биэс Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастардара бааллар. Горнай улууһун народнай маастардара бааллар. Ол курдук бүгүн эмиэ биһиги сэттэ киһиэхэ Горнай улууһун народнай маастара ааты иҥэрдибит. Күн бэҕэһээ Мастеровая семья диэн бастакы всероссийскай конкурска ыыттыбыт. Бастакы түһүмэҕэр. Ол бастакы түһүмэҕин ааттахпына, оттон Самара куоракка ыҥырыы туттахпытына, тоннук түгэн тосхойдоҕуна, биһи маастардарбыт үлэлэр биэс үлэни илдьэ очно күрэхтэһэ барыахтара. Бу ол кэмнээҕи Солоҕон нэһилиэгин муҥхатын архыып биидьийэтэ. Манна аатырбыт олоҥхоһут Сэмэн Григорьевич Алексеев уустарабыс муҥханы дьаһайара көстөр. Оттон билиҥҥи киһи хараҕар ааспыт кэми уонна бүгүҥҥү күнү ситимниир панно оччотооҕу кэм тыынын илэ биэрэрдии оҥоһуллубута сөхтөрөр. Бу курдук Горнай улууһун ийэлэрэ, эбэлэрэ икки ый устата түмсэ түһэн, сүбэлэрин холбоон, сатабылларын үллэстэн, үйэлэргэ хаалар үтүө үлэни оҥордулар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.